ddadl am iawndel gan gyngor Sir y Flint yn parhau. I Rys, daeth tro ar fyd. Dan i'n ffair gweld y property yma ar gwerth yn Caerwys ac dan i'n dod yna ac mae'n ai deal iddyn ni. Bydde fi'n efo campa ar y llawr gwylod. Mae fy mam a tad ar y llawr cwntaf a wedyn fi'n byw ar y trwy'r llawr. Ond dwi'n deimlo'n drist i'r ffermwyr arall. Fy'n ddyn lwcus roedd hobi fi yn gallu dod efo pres i mewn, ond ffermwyr eraill sydd yn gallu gwneud dim byd ond ffermio, os roedd nhw yn yr un sefyllfa, bod nhw'n trwbl go iawn. A beth am Glyn? Wel, mae yntau bellach yn gallu bod yn fwy symudol nag oedd o.